Apa jadinya jika seekor hewan bukan hanya sekadar binatang, tetapi seorang dewa? Kenalkan Raiju, makhluk petir legendaris dari mitologi Jepang. Dalam cerita kuno, Raiju digambarkan sebagai makhluk yang terbentuk dari kilat, seringkali berbentuk serigala atau kucing dengan bulu yang bersinar terang. Raiju tidak hanya menebar ketakutan dengan raungan petirnya, tetapi juga dihormati sebagai utusan dewa badai, Raijin. Ketika Raiju mengamuk, langit akan menggelegar dan bumi bergetar. Dalam salah satu momen paling epik, Raiju turun ke bumi dalam badai yang dahsyat, menggemparkan seluruh negeri. Siapakah dewa hewan paling kuat? Berikan pendapatmu di kolom komentar.